Siapapun yang dapat menunjukkan kepada saya ada agama lain yang lebih baik dari Islam, saya bersedia masuk agama itu. Tapi saya yakin, seyakin-yakinnya bahwa Al-Quran adalah yang terbaik, Islam adalah agama terbaik. Ya. Masya Allah, Alhamdulillah. Now my time to ask you something. Question answer over. Question answer over. Yes, sir. What is your daily routine? Normal routine or yesterday's routine? No, normal routine, because I know your knowledge increase day by day. What are you doing? You ngerti kan what are you doing? I try to ask because I need to make them understand. Please tell me your activity, daily activity. As a medical doctor. Let me translate first ya. Pak Gurunda bertanya kepada beliau, kepada dokter, bagaimana kehidupan sehari-harinya dalam keseharian ini, dalam keseharian. Seperti apa sih? Kok bisa seperti ini ya? Semakin lama semakin baik, semakin lama semakin kuat begitu. Bagaimana keseharian beliau? That's right. As a medical doctor, I know that a human being should sleep for 7 to 9 hours a day, average. You cannot, if you sleep less than 7 hours, you cannot function normally. Oke, sebagai seorang dokter ya, medical doctor, beliau tahu bahwa bagi seseorang siapapun, tidur itu sebaiknya antara 7 sampai 9 jam sehari. Kalau kurang dari 7 jam, biasanya tubuh kita tidak berfungsi baik. Yes. If you sleep less than 7 hours a day, you cannot function normally. There is only 1 in 200 people, 0.5%, who can sleep 6.5 hours and 6 hours and can function normally. 1 out of 200, 0.5%. 0.5%. Nah, seandainya kita tidur kurang dari 7 jam per hari, maka tubuh kita tidak akan berfungsi secara normal. Jadi di dunia ini hanya ada how many percent again? 0.5%. 1 in 200. Okay. If they sleep 6.5 to 6 hours a day, only 1 in 200 can function normally. Apabila kita tidur 6 jam, 6 hours, is that 6 hours? 6 hours, okay. 6 hours and more. Oke, 6 jam sehari, maka hanya ada 1 di antara 200 orang. Hanya 1 di antara 200 orang yang dapat berfungsi secara normal. Very few. Less than 5 hours, 1 in a million. Who can do function normally, without having health problems, if you sleep less than 5 hours. Hey, 1 in a million. Okay. Seandainya kita tidur di bawah 5 jam sehari, maka mungkin hanya ada 1 dari 1 juta orang. 1 di antara 1 juta orang yang tubuhnya bisa berfungsi secara normal. You can only survive with the help of Allah if you sleep less than 5 hours a day. Ya, kalau kita tidur kurang dari 5 jam sehari, maka kita akan bisa survive hidup normal hanya semata-mata dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. By Allah's help, I on average every day I sleep for about 3.5 hours on average. Semoga Allah SWT menolong. Dalam keseharian saya hanya tidur kurang lebih 3,5 jam sehari. Sometimes 3 hours, sometimes 3.5 hours, sometimes 4 hours. On average 3.5 hours. Ya, kadang-kadang 3 jam, kadang-kadang 3,5 jam, kadang-kadang 4 jam. Tapi rata-ratanya saya tidur 3,5 jam sehari dengan pertolongan Allah. Yesterday, last night, I gave a talk continuously for 3-4 hours. Then I was with my staff looking at the stage. I slept today morning only for 20 minutes before breakfast. 20 minutes today. Tadi malam saya berbicara tanpa putus 3-4 jam, kemudian dilanjutkan bersama diskusi dengan para staff saya, melihat panggung dan sebagainya. I was trying to avoid coming here. But because of the love of Ustad, I had to come here. Sehingga tadi saya lanjutkan dulu, sehingga saya hanya tidur 20 menit saja sebelum makan pagi. Tadinya saya berusaha tidak datang ke sini, tapi kemudian akhirnya saya datang ke sini, kira-kira gitu. After seeing you, yet I'm functioning normal. Allah's help. After seeing you, yet I'm giving a talk, handling question answer session. You have to be at the best level. Saya dengan pertolongan Allah bisa berfungsi normal, sangat normal gitu ya. Regarding my daily routine, I don't know where to start because I sleep twice a day on average, both put together. I would say that in the night I sleep for approximately half an hour and I get up for tahajjud. Tahajjud is Qiyamul Layl, is the most important sunnah after Faraiz. A da'i, it's not fard on every Muslim.
But for a da'i, it's very important, it's your connection with Allah subhanahu wa ta'ala. So I, on average, when I'm at home, I spend about 2 hours on average when I'm at home, not traveling, at home. Masya Allah. Setiap malam biasanya saya tidur setengah jam dulu saja. Setengah jam saya tidur, kemudian saya bangun untuk tahajud selama kurang lebih 2 jam setiap hari. Dan untuk seorang da'i, tahajud adalah sangat-sangat penting bagi seorang da'i untuk mempunyai koneksi yang kuat dengan Allah SWT. Setiap hari 2 jam untuk tahajud, malamnya tidur setengah jam dulu. And then after any problem you have, ask Allah in tahajjud. In your sujood, Allah will give you. The scholars say you have not tried everything until you ask Allah in tahajjud, in your sujood. Where Allah says 1 hour, is there any of my servant who wants yang mempunyai masalah, maka jawabannya adalah selalu minta pada Allah SWT, selalu mohon pada Allah SWT. Dalam Al-Quran, dalam hadis, siapapun yang membutuhkan pertolongan, perlindungan, maka Allah akan kabulkan dalam tahajud, dalam sujud kita. It's compulsory for every Muslim, at least the men, that this is neglected by many Muslims. At least for the gents, it's compulsory every Muslim should offer salah in Jamaat in the mosque. Beliau berpendapat bagi laki-laki muslim adalah wajib hukumnya bagi laki-laki muslim untuk sholat berjamaah di masjid. Our beloved Prophet said, first thing Allah will ask you in Qiyamah, amongst all your action, is about your salah. Rasulullah SAW bersabda bahwa yang pertama kali akan ditanya oleh Allah SWT pada hari kiamat adalah sholatnya, adalah sholat kita. When I stay in Putrajaya, where even Ustad has a house, we have a musalla, we call in Malay Surau, I say masjid, in the same building, very close. Yet, if we do wudu, if I go, the moment I hear the adhan, I go, I pray my sunnah, all my sunnah, first come back, average, it takes me 40 minutes. 40 minutes for one salah, average. Sometimes 35, sometimes 45, average for every salah. Okay. Di Putrajaya yang saya tinggal dekat dengan Syekh, kata beliau, ada sebuah musola di sana dinamakannya surau. Setiap saya sholat, dari mulai berwudu, datang tahiyatul masjid, mungkin qobliyah, average-nya, rata-ratanya dalam satu kali sholat adalah saya menghabiskan satu kali sholat 40 sampai 45 menit per sekali sholat. So multiply by 5 comes to 200 minutes, plus my tahajjud about 2 hours. Then salatul duha, very important, 4 rakat. Add that about 20 minutes. All put together on average every day, I pray for about 5 to 5.5 hours, average. 5 to 5.5 hours. Jadi kalau digabung tadi 40 menit sampai 45 menit per satu kali sholat, dikali 5, 40 kali 5, 200 menit, ditambah tadi tahajud 2 jam ya, 120 menit, ditambah juga ada sholat duha. Sholat duha sangat penting menurut beliau, 4 rakaat. Sholat duha 4 rakaat. 4 rakaat for duha. So in all my activities, my full life, in my day, average is salah. Artinya dalam keseharian saya setiap hari, yang paling banyak saya lakukan, saya menghabiskan waktu saya adalah untuk sholat.